Shvngbe kaq svng pà mvrà shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni rá dvkvt tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 44 ciq kèní 50 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Wervt Yesu vkiq nø yadø wae, ngà kaq kv́m gǿ nø ngà kaq wa kv́m we mø̀í, ngà svng dèzv́r dakngà pè svng kv́m we íe. Ngà svng èyv̀ng gǿí gø ngà svng dèzv́r dakngà pè svng yà ngò we íe. Ngà kaq kv́m we kagǿ ínìgø dø vdùng v́l dv̀ng mùwàlv́m dvpvt ngà nø rvgaq tø̀m svng gálòng wv́ngshø̀ng nø døng dakngà. Ngà kàrì táò dá ngí cv́m mvdøng we kagǿ svng gø ngàí kang mvngé ngò. Kadø íe wani ngà nø rvgaq svng kàngélv́m døng dakngà we mø̀í, rvgaq svng chutchv́nglv́m dvpvt mv̀ng døng dakngà. Ngà svng ègv̀l nø ngà kàrì svng vto mvwv́mshìrì svng kàngéshú tiq gǿ v̄le. Ngàí shø̀nò kà welòng íni tiqciq lv̀ngdø̀m ni taq ang svng kàngé daqòe. Kadø íe wani ngà nø ngà nøtní shø̀n we mø̀í, ngà svng dèzv́r dakngà pè vpèí ngàí kapà shvngøtlv́m nvng kapà shø̀nlv́m gø ngà svng dvkv́mshaq ǿngàe. Ngà dvkv́mkà nø dvciq lvpat gønshaq í we ngàí shá ngòe. Wervtnø vpèí ngà svng dèkv́m dø tiqdvchá wa shø̀nò we íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq.